Hnub no tuaj mus khawb tshuaj na. Dab tsi ne? Khawb tshuaj loo khaub ncaws dawb na. Ib tug yog nyuj los? Tshuav puas kub? Neb yog twg tus me nyuam a? Tswv Xwm twg ne? Vauv Kab los? Peb tsis paub lub npe Tswv Xwm. Tuaj mus khawb tshuaj pem roob. Tuaj ntsib ob tug me nyuam yug nyuj a. Khawb tshuaj loo khaum na, coj khaub ncaws dawb na. Hais tsis tus niam tais no nws txawj muab, nws muab rau kuv zoo ces wb tuaj khawb ib zaug rau kuv ces zoo lawm. Ces zoo tsis tau heev thiab, vim rau qhov kuv nyuam qhuav hau ib tsob xwb. Ces hnub no ces zoo tsis tau heev ces kom nws rov qab tuaj khawb ib tsob rau kuv hau dua. Hnub tuaj thawj npag ntawd ces los los nag ces tsis pom na. Tsam peb ib tug tuaj yug nyuj nyob pem thiab. Me nyuam nyuj mas zoo nkauj tiag tiag li. Yog hav zoov. Mloog dab neeg los? Tais Tooj Xais khawb tshuaj. Tuaj mus pem roob lawm. Tshav ntuj kub ib kub xwb. Kuv coj peb mus khawb na, yog leej twg xav tau haus ces hu tuaj rau kuv na. Peb mus khawb ces coj los rhaub haus ces zoo tiag tiag. Tsob tshuaj no mas yog kuv tsis tau haus mas kuv yeej tsis qhia nej li os, tab sis kuv twb tau haus lawm na. Niam tais tuaj mus khawb tshuaj, tseem muaj ib tug aub nrog wb tuaj mus thiab. Tus aub no mas ceev tiag tiag. Wb caij lus cav xwb tab sis mas nws xav maj caum wb tuaj tau rau puag pem hav zoov li na. Deb deb, nej saib hav zoov li no puag nrad tuaj. Wb tuaj puag nram ncauj ke yog nram no na. Nce toj tshaj plaws na, kuv txog siav qhi xwb na. Nyob li ntawm niam tais ces xam tshuaj tau kev seb puas pom tshuaj xwb. Ho kuv ces kuv tsis paub ces kuv ntsia nroj ntsia hav zoov xwb. Nej twg xav haus cov tshuaj loo khaum dawb ces hu tuaj rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 030-540-3100 na. Cov tshuaj no mas zoo tiag tiag li os. Kuv twb tau haus os. Koj loo khaum es khaus khaus tas zog thiab. Koj qhov chaw mos ntawd koj xuas zoo li o o los na, ces hu tuaj rau kuv na. Kuv mam coj nej mus rau niam tais ces niam tais mam coj nej mus khawb na. Peb li, peb tsis yuav nqi siab yuav nqi pheej yig me ntsis nqi tshuaj xwb. Ua tsob ko ntag. Tsob no ces kuv hais Xov Kawm hais tias kom Xov Kawm mus muab Xov Kawm no ces Xov Kawm mus cia li mus khawb tsob no na. Khawb tsob no ces tsis yog. Tsob no es twb tsis zoo ib yam sav. Tsis yog ne. Nws yuav nqi tshuaj mas nws yuav ib qho me me rau nws dab tshuaj xwb. Niam tais muaj ib lub thaj tshuaj thiab, ces niam tais muab tshuaj ces yuav tsum hlawv xyab hlawv ntawv rau niam tais lub thaj tshuaj mas lawv thiaj coj niam tais muab tshuaj mas tshuaj thiaj zoo. Ces peb tsis yuav nqi siab na, peb yuav ib qho me ua nqi tshuaj kom yus mus muab tshuaj kom leej xwb na. Kuv txawm yog nws tus ntxhais kiag los kuv yeej tau muab tib yam nkaus na. Ua cas mus pem koj lawm? Koj xam seb puas muaj los? Wb pais ntawm no rau pem as. Pais qhov no, wb nkag tom hav zoov thiaj pom muaj. Tam sim no niam tais wb yuav mus txoj kab qhov no rau puag pem. Nej hu tuaj na, peb nyob tsis deb na, peb nyob ntawm Noov Hej xwb na. Tsis hais tus nyob deb nyob ze na, yog nej xav tau haus no ces hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam nqa xyab nqa ntawv mus rau niam tais. Ces niam tais mam tuaj khawb ces kuv mam xa tuaj rau nej haus los yeej tau tib yam nkaus na. Deb kawg nkaus. Nce toj li nce toj, kuv txog siav qhi niam tais los laus tab sis mas Niam tais mus ceev li ceev, kuv caum tsis tau thiab. Kuv ces hais lus tas zog tab sis hais lus Hawb Pab, Hawb Pab thiab los Hawb Pob zom lawv qab xwb. Tam sim no niam tais wb tuaj pom ib tsob no na, kuv coj nej mus saib tsob ntoo os. Coj nej mus saib tsob ntoo na. Tais pom ib tsob tom no lawm, tsob tom no loj kawg nkaus na. Koj tsis ua zoo saib ces koj yeej tsis paub tias yog tsob tshuaj li na. Niam tais txiav tag nrho tsob ntoo yom? Ib yam Npaj Yig wb txiav yom? Yog ob tsob ntawm no tiam sis yog tsob nram hav, tsob pem toj no tsis yog. Loj loj siab siab na, tsob kiag ntawm niam tais tuav tsob nram hav no na. Zoo li no na, coj nej tuaj saib na. Tam sim no niam tais yuav khawb tsob ntoo no pob saud, loj kawg nkaus. Plooj plooj li. Tam sim no niam tais khawb kiag na. Npam kiag mam khawb. Tam sim no kuv yuav khawb tshuaj na. Niam tais los laus niam tais tsis muaj zog khawb, ces kuv yog tus hluas ces kuv khawb. Tod los ua cas? Koj tuaj nrog kuv de yeeb los de tshuaj na, de hnab los de ntoo na, kho hauv vaj kom kaj kho hauv tsev kom zoo. Tsob tshuaj no mas kho hauv vaj kom kaj kho hauv tsev kom zoo, cawm laj fab kom tau luag sawv tsheej pob, cawm tooj fab kom tau luag sawv tsheej pawg, cawm laj fab kom luag tau qhwv xyab, cawm tooj fab kom tau luag qhwv qe. Mus kho hauv vaj kom kaj kho hauv tsev kom zoo, mus cawm neej cawm tsav mas kom sawv tsees, cawm laj fab mas kom sawv hlo, cawm tooj fab mas kom sawv tsees, cawm tooj fab mas, cawm laj fab mas kom sawv hlo ntag na. Tsuas muaj ob peb lo lus hais thiab thiaj li khawb zoo na. Kuv khawb tsob yeeb tsob tshuaj no kom lam khawb lam zoo, kom lam khawb lam tau, mas tau xyab tau ntawv tau nyiaj tau txiaj mus teev mus tiam koj ntag na txiv tuam thawj kab yeeb os. Tam sim no niam tais hais ob peb lo lus zoo zoo tag ces kuv khawb lawm, kuv txiav lawm. Txiav qhov no yom. Tsob tshuaj, no tus coj koj ncaws dawb ces yuav tsum hu tuaj rau kuv na, tshuaj zoo tshaj plaws thib ib hauv yus lub neej na. Zaum tas los no niam tais wb tuaj khawb los, kuv yeej yog tus khawb, niam tais yog tus muab thiab no. Niam tais laus laus lawm, ces kuv yuav tsum khawb, niam tais ua tus muab na. Ub, tus cag loj loj xwb. Loj loj phom phom. Cag loj loj phom phom. Tab sis tus cag no tej zaum nws yuav mus ntev heev lub phab nram no. Ntev los no mas khawb. Kab hlau rau twg ne? Tso qhov no sav. Ces koj haus tas ces koj zoo lawm. Koj kuj mus khawb qhov rau kuv tus txiv as. Sav duav, nws yeej noj hnab tshais taum tas li thiab tiag tab sis mas cov nag hmo nws tseem pab muab ua sav thiab. Sav duav. Kom nyob Nom Tsheej lawv mus pem, lawv hauv dej lawv mus muab pem koj raws qaib raws ko taw npua tuaj noj yog. Los, lawv muab ib co pem koj lawv dab laug no lawv niag thauj khu mus fiv Hmoob ib lab diam na. Tab sis tsam kuv tuaj nkawd yuav nyiaj ne, kuv tsis muaj nyiaj ne. Nyob Nom Tsheej nkawd no kuv twb pom nkawd mus txiav es, nim no cov niag ntawd hais tias tshuaj mob duav no na. Koj puas cwb lab tsob ntoo lawm zoo cas lawm? Kuv cwb lej kawg, cwb lej kawg tab sis ntshe tsam tsis muaj. Cov niag, cov niag ntawd yog. Peb kawg mus tsob sov sov li. Tsob twg? Tsob ko los. Ob yam tshuaj na, hnub no wb tuaj nrhiav na. Cov ntawm koj yog cov tsev niag hmab. Txiv Nuj Qe Nyuj, txiv Hmab Kua Mis sav. Tuav tsov npe tsov twb zaum ntawm koj tse os. Tawv tiag tiag. Sov li sov, ua hle ua hle li. Nej phauj khu, kuv hnov nej phauj khu hais os ces nej coj los ces nws ntaus cawv vog ntawd ces nws nti cov tawv no ntag ces nws muab rau nws tus phauj khu tshaib ces nws tus phauj khu. Cov ntawd no los? Puas yog cov uas koj muab ntawd? Yog kawg, yog kawg Maiv, cas tsis khawb lub hauv paus as. Khawb lub hauv paus zoo dua ntawd kuv pam fiv ib lab nkaus los lawm lauj. Kuv fiv ib lab nkaus los lawm es. Nim no thiaj zoo koj yog laus duav no na. Ces cov no ntag. Saib daim tawv ces thwb ko kiag. Daim tawv ces thwb no ntag. Kuv yeej ntsia cov niag hmab. Tsaj tiag tiag tsis tawm li. Tu si laws xwb. Ua cas tsob no khawb nws tus cag mus hauv lawm. Khawb tsis tau li. Khawb ib qho hle ib qho, khawb ib zaug hle ib qho sov heev. Thiab muaj pob zeb khawb nyuab nyuab tas zog li. Yus yuav khawb tshuaj rau hauv mas tawv tiag tiag li. Tsis yog mob tsis yog khoom mas tsis khab kiag. Tsis yog mob tsis yog khoom mas tsis khab kiag. Yus khawb tshuaj rau yus hauv mas tsis dig yom. Tawv tiag tiag. Rau puag nram no li thiab. Mam khawb. Kuv mam rho xwb. Tshuav tus cag loj nyob hauv no. Mam khawb li ko xwb. Tsis tau luag khawb tej niag av. Tsam muaj ub muaj no. Txiav xwb los kav liam. Tawv tiag tiag li. Txiav xwb los kav liam. Tus cag tus loj, hmo av yog tus loj loj. Muaj ub muaj no. Laib kiag. Haib tiag tiag. Yus ceg nyas no hu. Loj tshaj plaws. Haib kawg nkaus tsob tshuaj na. Xa kuv mas xa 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 hle ris hle tsho tas li. Tshuaj. Kuv ces kuv tuaj khawb huv si laws xwb sab tiag tiag. Kuv coj nej mus saib kuv cov tshuaj kuv khawb tau. No, cov tshuaj kuv khawb tau na. Nws yog ib tsob ntoo zoo li no xwb tab sis mas yog niam tais tsis muaj lub thaj tshuaj ces nws yeej khawb tsis tau li na. Ua ntej thaum nws yuav khawb nej twb pom qhov pas tas nws hais peb lo lus rau tsob tshuaj nws mam khawb na. Ces tam sim no wb yuav mus khawb tsob nram no na. Tam sim no niam tais wb txiav txiav no ces yuav los mus tsev na, rau rau kawm ces los mus tsev xwb. Txuas los npub li npub thiab. Tus niam tais muab tshuaj tus zoo li no na. Tus niam tais pog laus pem dab tuag ho txawj txawj muab tshuaj na. Tshuaj no mas lawv yeej tsis thawj rau tus zoo zoo os, lawv yeej thawj rau tus phem xwb na. Npliam Tsheej nkawd, tam sim no niam tais wb khawb tau tshuaj na, khawb tau ib kawg no diam. No tsis yog khawb rau kuv ib leeg xwb os, khawb rau ib tug dab laug nyob pem xeev tus ntxhais thiab. Nws hu xov tooj tuaj rau niam tais hais tias nws loo loo khaum tas zog, mas khaus khaus nws tas zog ntub nws tej ceg ces yeej khaus tag li lawm, nws tsis zoo nyob li lawm. Ces nws hu tuaj rau niam tais ces pho dis kuv ho yuav khawb thiab ces niam tais wb ob leeg thiaj tuaj khawb tshuaj na. Ces niam tais qhov no faib wb ob leeg diam os, tsis yog kuv ib leeg xwb na. Ces tag kis kuv yuav xa tshuaj mus rau tus viv ncaus los yog dab laug tus ntxhais nyob pem tom xeev na. Ces qhov no ces khawb rau wb ob leeg, faib ib nrab rau nws ib nrab rau kuv. Ces tam sim no niam tais wb rov qab los mus tsev. Tsis zoo li no ces koj mam li coj mus rhaub na. Cov no ces yog kuv tws rhaub rau kuv haus, niam tais wb mus khawb tau los txog ces tais mus tsev lawm. Zoo tshaj plaws, kawg hais tias kuv ua heev thiab tsis heev los kawg kuv tsis kam nrog kuv tus txiv pw li. Tus txiv ces nws pw nws ib lub txaj ho kuv pw kuv lub txaj na. Npaum nkaus cov mob kas cees li a, heev tshaj npaum ntawd lawm. Kawg kuv ces khaus kiag puag pem kuv tej plab los li. Twb tsis yog tias hnov khaus ho yuav daim nqaij xwb ho, hnov khaus kiag puag pem kuv tej plab los kuv xav maj khawb puag pem kuv tej plab no ua si a. Hnov khaus puag hauv yus tej plab tej hnyuv tuaj li a. Ua heev npaum ntawd ces kuv thiaj tau mus hais kom niam tais khawb rau kuv haus. Ces hnub ib kuv khawb ces niam tais kuj muab ib co rau kuv haus thiab mas. Wb mus khawb ib npaj ces muab khawb ib tsob xwb os, tau li ib yam ob peb tug xwb. Wb khawb tsob me me ces kuv coj los rhaub lauj kaub no ob lauj kaub kuv haus ces kuv zoo me ntsis lawm. Kuv kuj tsis khaus li na, kuv yeej tau nyob me ntsis lawm ces kuv thiaj rov qab mus khawb cov no coj los rhaub haus na. Kuv khawb cov no rov qab rhaub haus ces kom kuv zoo kiag. Rhaub lauj kaub no ib lauj kaub ces koj yuav tsum haus cov tshuaj no txhua txhua hnub ces koj yuav tsum haus thaum nws sov sov thiab koj mus ua liaj ua teb los koj yuav tsum nqa rawv nrog koj ces koj haus li ntawd li peb plaub hnub ces txawm koj ua heev ib yam kuv los koj yeej zoo li na. Kuv haus tau peb hnub xwb ces kuv qhov khaus khaus kuv tsis kam nrog kuv tus txiv pw ntawd ces peb hnub xwb ces kuv zoo li na. Tab sis tam sim no kuv tseem mob mob duav, nws zoo qhov kuv khaus tab sis kuv tseem mob mob duav ces kuv thiaj rov qab mus khawb los haus dua. Coj khaub ncaws dawb no mas mob mob duav nrog thiab na, nws tsis yog hais tias tsis mob. Ces tus no yog tus cag, nws yog tus cag ces koj yuav tsum txiav ib yav cav saud thiab ib tug cag no coj los rhaub haus ua ke. Qhov no mas yog niam tais qhia kuv xwb os. Niam tais ib mus khawb mas kuv sab tiag tiag li.